Rubik's Cube. The Rubik's Cube was created in 1974. Cubo de Rubik. El cubo de Rubik fue creado en 1974. It consists of multiple cubes, 3 by 3 per face. Está hecho con varios cubos, por cara 3 por 3. As any other cube, it has 6 sides, 8 corners, and 12 edges. Como cualquier otro cubo, contiene 6 lados, 8 esquinas y 12 orillas. The typical colors of each face are white, red, blue, green, yellow, and orange. Los colores típicos de cada cara son blanco, rojo, azul, verde, amarillo y anaranjado. There are multiple ways to solve the Rubik's Cube. You can use already known algorithms, or you can find patterns by yourself. Hay muchas formas de resolver el cubo de Rubik. Puedes usar algoritmos previamente encontrados o tú puedes encontrar patrones por ti mismo. It is a great learning tool that exercises your problem-solving skills. Es una gran herramienta de aprendizaje que ejercita tus habilidades para resolver problemas. Nowadays, there are multiple books and websites with instructions and videos that can help you solve it. En estos días hay muchos libros y páginas de internet con instrucciones y videos que te pueden ayudar a resolverlo. You can find new cubes with different configurations that are more difficult to solve. Puedes encontrar cubos nuevos con configuraciones diferentes que son mucho más difíciles de resolver. There are many Rubik's Cube tournaments, and amazingly, there are multiple people that can solve it in less than 10 seconds. Hay muchos torneos del cubo de Rubik y, sorprendentemente, mucha gente puede resolverlo en menos de 10 segundos. Have you tried to solve it? It's lots of fun. ¿Has tratado de resolverlo? Es muy divertido.